إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. Уггар хьалха сайга, юха шуьга весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. Къамелах вайна ма-хаъара, гӀоле къамел Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай вай къамел. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш, Дала боху: اتقوا الله, Делах кхоьруш хила луш не, وقولوا قولا سديدا, бакъ дош, нийса дош, хаза дош, дика дош олуш хила луш не. Шу иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم, Ӏамалш тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, ويغفر لكم ذنوبكم, къиношна гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله, Далла, Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг, цо шена кхана боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Вайна дӀадахана хутбангахь цхьа аят дийшара Анзорас. И аят: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. إن الذين, бакъала уьш, يتلون كتاب الله, АллахӀ Делан жайна доьшуш берш, وأقاموا الصلاة, ламаш дӀахӀиттош берш, وأنفقوا مما رزقناهم, Дала шайна делла долуш долу рицкъанах сагӀанаш луш берш, سرا وعلانية, къайлаххий, гушший, يرجون تجارة لن تبور, цкъа бухур боцуш болу мах бу цара бийриг, боху хӀокху аятехь. Айя, ахь Делан дуьхьа деш долу массо а хӀума, и хьан кхачам болуш, бухур боцуш, кханалерчу къематдийнахь хьуна пайда хир болуш, цуьнах ял хьаоьцур йолуш болуш болу мах бу иза. Делахь хӀокхахь и кхо хӀума билгалдаккхар бахьана хӀун ду те аьлча, يتلون كتاب الله, Делан жайна дешаррий, Къуръан, أقاموا الصلاة, ламаз дӀахӀоттаррий, أنفقوا, сагӀанаш даларрий, и кхо хӀума билгалдаккхар бахьана хӀун ду те? إقامة الصلاة, вай ламаз дӀахӀоттар, иза вай АллахӀ Делаца йолуш юкъаметтиг ю. ХӀунда аьлча уггар коьрта Ӏибадат ду иза, вай леррина дан дезаш долуш, шен-шен хенна дан дезаш долуш. И ламаз дарца хьо Делаца йолу юкъаметтиг тоеш ву хьайн. Инфакъ, сагӀа далар, инфакъ ахьа оьрсаша цунах пожертвование олу-кх. Иза ахчанца хуьлийла иза, Ӏилманца хуьлийла иза, кхидеш долу гӀонца хуьлийла иза, хьехарца хуьлийла иза, дуккха хӀума цу юкъа догӀу. Цо тӀаккха чулоцуш дерг хӀун ду те аьлча, иза нахаца йолуш йолу юкъаметтиг ю. Ат-такафул иджтимаӀи олу цунах. Ай, вай нехан юкъахь йолуш йолу меттиг, вай вовше гӀо деш, вовше дика хилар. И Делаца йолуш йолу юкъаметтигий, и нахаца йолуш йолу юкъаметтигий тоян езаш ду вай, делахь а وفق منهج الله хила деза-кх иза. يتلون كتاب الله аьлча, Делан Къуръан доьшуш бохург, а Къуръан АллахӀ Дала вайна вахьйу йиллина йолуш йолу манхӀаж ю. МанхӀаж хӀун ю? МанхӀаж хьуна цхьа билггал болуш болу некъ бу-кх, хьо цу тӀехула дӀаваха везаш болу. Иза вайна бусулба дин ду, Къуръан ду, и суннат ду иза. И манхӀаж коьрта хилар хьалха цхьа хутӀанашкахь вай цхьа аят далийра, Ар-Рахьман сурат чуьра, «Ар-Рахьман Ӏалламал Къуръан, халакъал инсан», аьлла. Ӏалламал Къуръан, Къуръан Ӏамийна, адам кхоьллина аьлла. И Къуръан Ӏамадалле хьалха кхоьллина ала дезаш дара вай адам а, делахь и хьалха даьккхина-кх Къуръан Ӏамийна бохуш дерг. ХӀунда вай дахарехь вайна нийса дӀадаха билгал болуш болу некъ беза-кх вайна. «Ликуллин джаӀална минкум ширӀатан ва минхӀаджа», аьлча, минхӀадж цигахь лууш дерг ат-тарикъул вадихьул баййин бохург ду. Билггал болуш, нийса болуш болу некъ. Иза бусулба дин ду-кх. Ткъа хӀара бусулба дин, хӀара бусулба дин атта дин ду хӀара. Бусулба дин хӀара вайна даийтинарг, хӀара шарӀ даийтинарг вай кхолла а кхоьллина кхобуш волуш волу Дела ву. Далла вай дика довзу. «Ала яӀламу ман халакъа». Ша кхоьллинарг ца вевза ткъа Далла боху. «Ва хӀувал латӀифул хабир». Ал-ЛатӀифа, ЛатӀиф бохуш долуш долу дешин дуккха маьӀнаш ду. Делахь хӀокхахь лууш долу маьӀна хӀун ду теша цуьнан аьлча, гуттар а хьан къайле, хьан кӀорге евзаш волуш волу Дела ву и бохург ду иза. Ал-Хабир бохуш дерг а хӀума говза хууш волуш волу Дела ву бохург ду иза. Вайца долуш долу хӀума, вайца доцуш долу хӀума, вайца хир долуш долу хӀума, вай хир доцуш долу хӀума хилчи и муха хир ду хууш волуш волу, массо а хӀума хууш волу, цхьаллий вора цхьа хӀума, цуьнан къайла дера доцуш волуш волу Дела ву иза. Цундела иза Далла дика довзу-кх вай. Вай дика а довзуш, вайна вахьйиллина манхӀаж ю иза. МанхӀаж Къуръан ду иза, суннат ду иза. Къуръан дозаллаш вай дийцича-м, вайна дуккха хӀумаш дийца деза. Делахь хӀара дин атта хилар, цу тӀера цхьацца нусуш хьаялор ю вай, я Къуръан тӀера, суннат тӀера. «Ва ма джаӀала Ӏалайкум фид-дини мин хьарадж», боху Дала. ХӀокху динехь цхьа хӀума хала дина дац шуна, боху. «Ла юкаллифуллаху нафсан илла вусӀаха». Цхьа а вайга далур доцуш долу хӀума АллахӀ Дала хӀокху динехь вайна де аьлла тӀедиллина дац шуна, боху. Делахь цхьадолу адам и Дала и шега де аьлла долчух кхачам ца хуьлий, шегара кхин цхьацца хӀума ша-шена тӀетухий, я кхечунна иза коча а дуллий, и хӀума хала деш хуьлу. Цундела цу хьокъехь хӀун боху Делан Элчано? «ХӀалакал мутанаттиӀун», аьлла цо. Кхузза аьлла цо иза. МутанаттиӀ мила ву? Ал-муташаддид ву-кх, хӀокху динна гуттар а чӀагӀвелларг ву-кх иза. Ал-муташаддид ву-кх иза. Уьш хӀаллакьхилла хьуна боху. «ХӀалакал мутанаттиӀун, хӀалакал мутанаттиӀун», аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузза аьлла иза. Кхузза маца олуш хилла пайхамар хӀума? Дера хилла и хӀума коьрта долу дера. «Ийякум вал гӀулувва фид-дин», боху кхечу хьадисехь Делан Элчано. Ал-гӀулувв фид-дин бохург иза цхьана дозанна хьо тӀаьхьавалар ду. Шу ларлолашне боху цо, иза динехь долуш долу хӀуманна цхьа дозанна тӀаьхьадевлла и леладарах. ХӀунда аьлча, «Иннаман ахлака ман къаблакум вал гӀулувву фид-дин». Шу хьалха хӀаллакьхилар бахьана, шу хьалха умматаш хӀаллакьхилар бахьана, иза динехь уьш чӀогӀа чӀагӀбелла дер ду шуна, аьлла цо. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьа кхоъ веана тӀе. Пайхамар цӀахь ца карийна царна, Ӏайшатига хаьттина цара. Пайхамара хӀун Ӏамал йо аьлла, цо хӀун до аьлла, цо лелориг лелор дара-кх оха аьлла. Делахь Ӏайшатца пайхамар хӀара, хӀара, хӀара до аьлча, царна кӀезиг хаьттира иза. Цара шайн дагахь боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀадахана тӀедогӀу долу массо а къиношна гечдина ву, цуьнца-м вай нислур долуш дац, боху цо. Цхьамма аьлла, ша даимана ламаш дийр ду-кх цӀа дӀа а ца вуьсуш аьлла. Вукхо ша даимана марханаш кхобур ду, цӀа даста а ца досуш аьлла. Вукхо ша зударшах къаьстар ву, зуда ялор яц ша аьлла. Пайхамар цӀа веача хенахь и хабар пайхамарх кхаьчча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца вай санна минбар тӀе хьала а ваьлла, оьгӀаз вахана, шу дарий и аьлларш, аьлла цо. Ша марха кхобу шуна, марха даста а досу шуна. Ша ламаз до шуна, ша дӀа а вижий са доӀу шуна, ша зударий балабо шуна. И ду шуна шен суннат, боху цо. Шен суннат ца дезарг шех вац шуна, боху. Я хӀара бусулба динехь цхьа ши хӀума тӀедеача, цхьаъ хила а долуш, важа атта хилча, пайхамар атта дог хоржуш хилла, муьлхха хӀуманна тӀехь, муьлхха белхашкахь хӀума пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, атта дерг хоржуш хилла. ХӀара бусулба дино вайга вай дайа ца боху. Бусулба дино «اكفلوا من الأعمال ما تطيقون», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайга ялур йолуш йолу елушний Ӏамал аьлла. «ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه», боху кхечу хьадисехь. Цхьаллигора цхьамма хӀума шена чӀагӀдийр ма дац, цо и эшийна а бай аьлла. ХӀинца и бусулба дин цхьа муташаддид верг, ша гуттар а чӀогӀа ву аьлла чӀагӀвелларг, бусулба динехь хила ма везарг, и муха ву, цаьршинна юкъахь хӀун башха хуьлу те аьлча, вайна нагахь санна бакъ волуш и бусулба валахь, шен ийманан сагатдеш хуьлу иза. Нагахь санна чӀагӀвеллачарах муташаддид и валахь, кхечун ийманан сагатдо цо, шега ца хьожу иза. Нагахь санна ша бакъ волуш бусулба и валахь, кхечунна цуьнгара даьлла долуш долу хӀуманна бехказло лоху цо. Нагахь санна и чӀагӀвеллачарах валахь, цуьнан бехказло ца лохуш, цуьнгара гӀалаташ лоьху цо. Иза вайна юкъахь долуш долу хӀума ду иза. А Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза долуш долу хӀумаш бахьана долуш хӀаллакьхилла боху дӀадахана долуш долу умматаш. Ткъа вай дан дезарг хӀун ду? Вай я хӀокху динехь, Дала хӀун боху те вайга хӀокху динехь аьлла, Дала бохучунна тӀехь кхачам бина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун боху те аьлла, Делан Элчано бохучунна тӀехь кхачам бина, вайга и леладелча доккха хӀума ду-кх иза. И дерриге вайга лелалур долуш дац иза. Цундела Делан Элчано: «ولكن سددوا وقاربوا وأبشروا واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة», аьлла. أو دلجة аьлла риваят ду цуьнан. «سددوا» бохург нийса неӀ хьалаьцна цу тӀехь дӀагӀорта хьовса боху цо, «وقاربوا», дерриге хӀума кхачалур долуш дац шу. Делахь а и цу тӀе кхача гӀерташ боху цо дикане. «وأبشروا», боху цо, кхаъ бу шуна, нагахь санна и цу нийса новкъа тӀера гал ца довлуш, Дала, Делан Элчано ма боху шу дӀагӀахь. Делахь и цу хӀуманна тӀехь, ламаза тӀехь, Ӏуьйранна, суьйранна, буьйсанна шайна гӀо лахалушне боху и ламаз дарца. «استعينوا بالصبر والصلاة», ма аьлла аятехь, собаре хиларца, ламазца шайна гӀо лахалушне аьлла. ХӀунда аьлча иза ламаз дарехь хьуна мелла паргӀато хуьлу, итмиънан, синтем хуьлу хьуна, хьан Делаца йолуш юкъаметтиг дӀа а толо хьан, Дала гӀо до хьуна иза тӀехь. Иштта хила деза вай. Ай, вай хӀинца чулацаме вай аьлча, бусулба дин атта а ду, хӀара атта долчу кепара лело деза вай, хӀокху тӀехь АллахӀ Дала аьтто бойла вай, والحمد لله رب العالمين.